Has scéime teag fríomh cáirsnach foscailte an drásta agus haisinar san clointin bó cháirsnach gin a thar san próideachtain a líomhraigh a bhí sa cuireadh clachaigh is dhéimsacha na Gaeilge. Han scéime an blianasa go sónar sé ag amas teag a chur rí próideachtain a bhíos a brosnachach na Gaeilge. Idir difar ghinneadichin sa cháirsnach, tuimh muoin na scoile, is an scoiltin am fil an tribhíon na Gaeilge, an san dachi, I measc inmhích, agus miarrig a torsc horman de luc dhéimsacha. Léamh stúrigh na Méine, an uair sin líon an form isteach. Han dascríbing seo riain an lárach agin. Miarrig cuireadh an form isteach agin. Na bí egalorh an form, chanealich ó egalach sin. Déanamh cínteach gon scríomh se bhrúdachin an scach boxa. Gaf súlar cíomhéad fachcail a ha céideachte an scach boxa is len sin. Smúnich budget is an taim a haisibh a siarigh bhuain, agus is an mesig a project. Cimar a haisibh dul a dhearabhich gon de thuiribhích an project. Ma bhí is taica díormh le bhí ga líanaig, féidir se fisa churthúking, agus bheir sin beag an stúr a bharach chaomh. Gur a ma héid leibh.